Nanglitum Padap pen Sangtu ketok lin ko-an bak toklo? Ba ting ko-an bak toklo? Nangli than ponji ma? Oh, kardom, tangte non la neli kedo adim labangke Biswanath havar alongsi neli non kedo lake arong lapulo chethan dam pulo tangte lake Langming Terang arong, arong Marjong alongsi non neli kedo. La kedo adim pulo tangte labangke kevangjilang la Aru chiklo 15 arni dak Langtuk Chomangkan kekan ponji aphan dak siri siko kelip pon alongsi neli non kedo. Dak arong arong rong berong thak riso atum dak kachepatirpi pon pen pini dak labangso Chomangkanji aphan kachesik pon do la siri siko kelip along. Lasi neli dak pen nanglitum aphan than pachini kangtung abangke Biswanath ahavar along Langtuk Chomangkan along dak ko-ansi jutang kabirti loma, birtite loma, ko-ansi jutang boche loma, bocheche loma, lapen Karbi Anglong pen dak Biswanath kedo cheloving sita kosonsi kachingbar ma, chingbarbe ma, halaso aputhak along nanglitum aphan sitame dak labangso Chomangkan Karbi ajutang nangpachingbar dunji aphan, halapu pen lapu kosonsi keprek ma, prekpre ma nanglangdunji aphan sitame neli nanglitum aphan than pachini ingtung. Karbi Anglong atok ano kedo lapen ke West pen East, East a-Karbi do-an aphan sitame kevangji Aru 15 arni pen dak kecheng ponji Langtuk Chomangkan along nanglitum aphan nangkahumri dunji aphan sitame neli choningri ingtung. Athe nelitum Karbi Anglong aphan kening chethepik, Karbi Anglong ke Karbi do-an ahempi lo lapen Karbi do-an acapital lo, jutang jubat, porom puthi, amu arong kerim adim pulo tangte Karbi Anglong henlo. Lasi halaso angbong pen nelitum Biswanath along sitame non pini anta la Karbi ajutang ke nelitum birti ponbomlang, boche ponbomlang. Lasi halaso angbong along tame nelitum labangso Chomangkan along ning nangpethe dunji aphan pura, lapen ke labangso Chomangkan along mekri meklang nangvendunji aphan pen danglok, disre nangpidunji aphan pen danglok, labangso Chomangkan along nangkahumri dun-etji aphansi neli anuttin akorte ingjir theksuri, recho mansuri atum aphan sitame neli choningri ingtung. Labangso tengne pin pen kevangji Aru chiklo 15 arni pen dak Langtuk Chomangkan kecheng ponji along nangkahumri dun-etji aphansi neli choningri ingtung lapen than pachini ingtung nangtum aphan, kardom. Berong thak do-an ariso lapen ke dak klengdun klengsarpo ahin pen pini dak kecheng pon labangso asai lake nanglitum lahenlo, dak Jambili kesuk ponlo lapen ke lahenlo neli than pachini kangtung abangke pini kevangjilang Aru achiklo niphai 15 arni pen dak lokri lokphat alir acham pen isi Langtuk Chomangkan dak Karbi ajutang barim kethenei Karbi ajutang dak kekan ponji aphan itum chesik ponbom tanglo. Lasi labangso a-channel kelang arat do-an aphan sitame nelitum dak prekjek prekjek ason paklang ponji lapen dopik lang khangjang lang, lasi non lake kecheng lang dak angdengpi angdengso do. Lasi nelitum dak non neli along kedo labang nangtum thek ponlonglo, dak thengjon lo lahenlo, lake thengjon lo lapen non la suk ponbom lake madu ta kalilo. Alangli dak labangso Chomangkan kecheng pen kejut an kachepatirpi pon kapachun ponji alangli henlo, klengsarpo ateng lo, klengsarpo lo lapen dothulang dak klengsarpo la alangli amen abangke labangke Sini Teron lapen dothulang alangli labangke Jitsing Terang iklo. La ta alangli sitame klengsarpo lo, kecheng pen kejut an dak kachepatirpi pon dak pini ot pon thip pen labangso jutang Karbi akhei jutang apereng verji apharman pura alangli ke lahenlo cherok tok pen keklem abang pulo. Lasi isi nanglitum aphan labangso birta me than pachini ingtung. Kevangjilang Aru achiklo tengne nangne don atum, Aru achiklo 15 arni pen dak Chomangkan nelitum cheng ponpo Langtuk Chomangkan. Lasi anuttin abangphu bangphi aphan sitame neli than pachini ingtung labangso Chomangkan along tengne pin pen nanghumri dun-etji aphan neli than pachini ingtung. Lahenlo labangso Chomangkan along nelitum dak prekjek prekjek ason paklang ponji, dak nangtum thek ponlongji, marathon kekat doji, lapen ke nelitum angkobi ponji, chong achingnang achepate doji, nimso rong achepate doji, lapen cheng kithip achepate doji. Lasi dak nelitum non labangso Chomangkan apharman kachesik pon ke lahenlo nelitum kamatha helopik lapen thepik kosonsi paprek pon jek thekji ma lasi nelitum chesik pon. Lasi dak arong ariso ejang atum sitame non dak chesik ringtilo, dak nimso rong aphan pusitame arnivang make up sitame chek pon cheng pon ringti bomlo, make up ta dak chepame pikpikji akorjang ari ta lasi aning hang atum sitame dak nimso rong nangchepate tame lapen ke arongtin ariso ejang aphan tame chesik pon tha lapen ke nanglitum tame labangso Chomangkan along nanghumri dun nangji, nanghumri dun tha. Lasi nelitum dak pini Sere Seko kelip kesoi keret chengpon tanglo nelitum dak penang an tangponlo. Dak angdengpi angdengso do, ladak neli chomkan alam thanponji putangte thek thekpikpik sitame thanpon ingtung. Labangso abirta neli do-an a-Karbi arat aphan sitame than pachini ingtung. Labangso a-channel kelang akorte ingjir atum aphan sitame nangtum kecheng pen kejut an langra dak thekpon longji nanglitum prekjak prekjak chomkan along. Lapen ke dak dopiklang Karbi ajutang putangte dak silut thangjanglo, ilitum kachechini nangji mek lagi itum kanang chot. Lasi dak Jambili Athon ta dak chetong dopikji laso chomkan along. Lasi cheng sitame chetong dopikji, arong arong pen achephong achephong dak chetongji. Lapen ke chomangkan alam neli than ingtung, lake chomangkan ke itum phli do. Isi achomangkan abangke lake Langtuk chomangkan lo, isi abangke lake Harni lo, lapen ke kethom abangke neli thanponji putangte kethom abangke ilitum Nodak lo, lapen ke phli along neli thanponji putang lake Kamthaphla. Lasi la chomangkan phli do, lasi non labangso chomangkan kachepatri pipon pini labangso Sere Seko kelip mate Sere Seko kesoi keret pon atum kethek-et atum lo. Lasi alangtum aphan choro pi khangjang nangji. Ha kecheng pen labangso ajutang kabirti pon pini an tame alangtum pangbobe, pivirve, padothip, padover. Lasi alangtum aphan neli choro parpik, la pini neli vang, lasi alangphan sitame nelitum ithi theni lam arju ponji. Pini labangso aputhak alangtum kecheng pen kejut an kosonsi klem ponji ma, lapen keklem pon tang ko-an ma, lapen kopisi klem pon ningje lang ma, alangphan than pon ingtung. Lasi kechengsi neli arju ponji, la alangli Klengsarpo lo, alangli ke inut ke cherok to Klengsarpo lo. Chomangkan lo putangte alang ke dode sangse pen keklem pon, kedam pon alangli henlo. Lasi alangphan neli choroji, chomangkan apo alangli pangchu pon lim pen pini an labangso kaboche pon mate kabirti pon lake ning arong meme alam. Lasi don atum tangte itum chethan pon thulo nang, labangso ajai mek along neli alangphan ithi theni alam arju ponji, labangso chomangkan along alangli ko-ansi chepiduk ponji ma lapen ko-ansi chepiduk ponlo ma lapen non kevangji lang kopisi asonsi pon dolang ma. Lasi alangliphan arju pon nang, alangli sitame do, tangte Teron sangho nelitum nangliphan chorjung tung, kachorjung tung abang lahenlo. Nangliphan choro meme lahenlo nangli labangso chomangkan asai along nangli ning chiber thip pen ajat sitame keklem kedam pon lapen keja pon kapaphrang pon lake mepik hangjang, lasi nangliphan chorjung tung. Pini nanglitum labangso abanjar dak ko-an dolo, kesoi ponji, kesoi pon tang ba kesoi ponji ko-an dolo? Dolang non ke dopik bang kep pen ke yo amonit bang. Non bang pho adharan an avelang, non bang pho adharan dolang. Non nelitum kesuk nangji, keret nangji. Tangte isi adharan along ko-an abanjar suk nangpo lapen ret nangpo? Isi abanjar along ke sere so bang 31. Kalang. Ko seko kethe bang 9. Kalang. Abu do nangji la banjar. Abu do hini ni nangji. Cha Langtuk chomangkan pulote. Ako Kamthaphla pulote isi isi baji. Oh. Labang ke choklim pen lo, alam ke di. Choklim lo, lasi ante non nangli la kesuk bom, lake kopi apharman ma kopi aphansi kesik lo, la non nangli suk bom, mate lake. Ke thengjon lo. Mo ili hala keponji aphan lo lake thengjon lo lasi. Oh, thengjon. Lasi labang ke thengjon iklo. Oh, lapen ke nanglitum ladak non keklem kedam ponji ko-an dolang ma? La laso alam than pachini ponji ma? Dopik lang keklem doson dopik lang non la tangdet lote hongthor dolang, hongthor klem nang la. Klengdun Klengsarpo kangni aman peng alang ko chipi adim la hongthor mate kim nang la. Oh. Lasi alangliphan choro parpik lo, non het jong ilitum aphan la alangli Klengsarpo ahin pen ipachini ponlo. Labangso chomangkan atirpi kecheng pen kejut an labangso chomangkan along kopi pisi kesuk pon nangji ma lapen ke kopisi klem pon dam pon nangji ma. Labang ke alangli sitame masapso ilitum aphan ipachini ponlo. Lasi nelitum apor ke-ong along puthot nelitum labangso channel along prekjak prekjak labangso Langtuk chomangkan apharman itum than pachini pon thuji, paklang pon thuji, nanglitum thek pon longji. Lasi neli nangtum aphan choningri lo. Kevangji lang labangso chomangkan along anuttin abangphu bangphi sitame nanghumri dun tha. Ladak prekjak prekjak pen thek pon longji. Lapen ke dak chetongpik hangjangji. Labangso chomangkan non kejutsi apharman lo, lake nelitum dan Aru achiklo, non labangso achiklo lo. 14 arni pen cheng ponpo. Lapen ke non dak nanglitum Nimso Karong sitame nelitum dak paklang ponji, Nimso Karong ta doji. Lasi nanglitum sitame dak Nimso Karong nangchepate dun tha doji. Lasi nelitum cheng pon bomlo lapen ke don dak nelitum arju pon thuji puthot dak labangso jutang along kacherap dun kaikit sitame alang tame chini-o penang an thek. Lasi nelitum arju pon thuji dak Bey sangho alangli sitame nangchetong dun do. Labangso chomangkan aputhak nangli kopilo than pachiniji? Ya non 14 arni pen kechengji Aru achiklo labangso chomangkan apharman nangli kopilo than pachini ingtung, rat aphan, Karbi arat atum aphan? Alam abang lapulo, Aru achiklo pini apot tomon arve pen chenglo, kadokave ta doji, son dak thaksi ali racham ta dopikji. Lasi kadokave aphan ta, Karbi solangdo arat aphan ta apor chipi pen, joike pen la Tokbi hem la Langtuk chomangkan along nangchetong dun tha, lang dun tha. Athema non malom okol chomangkan ke prai arong mane kedopik kedopik atum arong along hita la Biswanath alongri along kedo a-Karbi atum anta Langtuk Chomokhan abang ke jumpik. Lasi non ladak Langming Terang arong la Sar Omit Tokbi hem la Langtuk Chomokhan abang ke nangchetongdun nanglangdun tha. Penang an ke mesen mesen ali racham nelitum penta bor-iponji. Kardom. Choro lo alangliphan sitame labangso kevangjilang Langtuk Chomokhan aputhak alangli sitame masap sutha nangpachinilo. Lapen anuthu dothulang ilitum angbong. Alangli ke labangso Biswanath ahavar along Karbi Lo Charli Asong along Aru Amei along alangli jongjung kongchun bang-iklo, alangliphan sitame arjuponji. Nanglitum non la kesukponbom, la banjar kesukpon, nangli pini cholang ma ke-otdun lapen harphrang anta otdunbomlo ma, labangso aputhak thanponji ma? No, lason abang ke aphrang pen ta otdunbom. Tapi lapuson bang kejapon aling si itum ta otdunbom. Rong pen, mate ladak along Salaikhati arong along pen thek muchot ri muchot atum pen si lapuson si otdunbom neli non mat ke. Puthot alangphan sitame akiru pilo, alangli Lo Charli Asong along chesongbom angbong pusitame Karbi ajutang ta pever nangne pu aputhak pen alangli otdunbom lapen kecharidunbom, jadunbom lapen mepiklo. Tangte don atum, lang-iktha, lang-iktha labangso channel lapen ke nanglitum subscribe ta pitha. Ladak Chomokhan along nanglitum nangchetongdun-iktha anuttin sitame labang ke labangso Tibok Terai akorjang arisomar atum laso dak dode sangse pen make up ringti loklo, alanglitum kachip araji chipameji aphan lok sitame make up ringti loklo, labangso ahavar along kosonlo ho, komistik ahormu ta ekthujap anlo lapen ke cream ta ekthujap anlo. Cream kevanji aphan flight pen vanbom ahut jangthu-ikdet, lasi non jangthu-ikdet pen aphi train pen vanlo, train ta hala apam ikdetlo. Lasi nangle longle reksi dak along arisomar akorjang atum manghu phrong asonsi dolo, lasi la make up ta longledetlo. Lasi chorolo, subscribe pitha labangso channel aphan, kadokave aphan don aphan chorolo, kardom. Dak sonsuri ason doji atum thekponlongji lahenlo, sonsi bochi atum pen dak kesikpon Chomokhan aphanlo, non la kevangji dak amung ason lo, dak jutang ason dak si do-etlo. Lasi nangtum thek-iklonglo, lapen nangtum dak non thekthulonglo, lokri lokphranglo non dak. Hor ketun, hor ketunlo bo pini. Dak pini hor ketunlo, dak sarpimar asong pen, sarpimar nimarli atum pen sitame dak hor tun-ik-etlo. Lapen non alanglitum sitame dak sangduk sangpholong sitame non dak kesiklo. La Chomokhan isek kechoji aphan si alangtum dak chelangpet pen arong arong asarpimar chetong pen dak pini sangduk sitame tokponlo, sangduk sangpholong tokponlo. Lasi ilitum arjuponlonang la ilitum aphan. Dak alanglitum arong arong rong berok thak atum sinok chit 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 chetong-iklo. Lasi dak arjuponlonang. Ni, dak nanglitum pini hor ketun si nangtum kechengpon-iklo ma lapen dak sangduk sangpholong ketokpon nanglitum la-an chetongpet pen asong pen kopilo nangtum puji laso aputhak? Apharlo pini ke jutang jubat karhi karje Langtuk Harne Chomokhan aphan pini ke jo hor ketunlo, sangduk ketoklo pini ke mo debar arni, debar an ke mane rup kehum thupo putli ne. Lasi jumi-ik senlo alangli kethanpon masapso jutang aputhak sitame thanponlo dak tumin long-e san-et pen, long-e vung-et pen, long-e pangni-et pen. Pini puthot hor tun pen si dak alir acham lokri lokphrat pen ilitum dak thekponlonglo, ladak sangduk karnu sangduk sangpholong kesikponlo lapen ke pini hor sitame ketunlo lapen puna dothulang, ilitum thekponthulong-ikji hini marli atum dak sangduk ketok apangduk soso kali. Sangduk ketok apangduk soso kali dak sitame thekponthulongji ilitum arjuponthulonang dak sitame. Nanglitum padap pen sangduk ketok, lin ko-an bak toklo, ba ting ko-an bak toklo, nangli thanponji ma? Nelitum sangduk ketok ke, sangduk ketok 50 kg lo. Oh, lin 50, lin 50 an tok. Lin 50 an tok ponbomlo. Lasi non ko-an bak toklo? Non ke la-an si tonpo do, la-an pen si. Pute nanglitum la Chomokhan isek kecho aphan si kesik-iklo ke dei. Iklo. Oh, lasi labang mepiklo, nelitum thekponthulonglo dak arong arong pen sarpimar nimarli atum chetong pensi dak sangduk sitame lin 50 an sangduk tokponlo tangho lapen non ketokponji si ke-ongthulang nanglitum, tangte tik kesang selo pusi pupon thanpon lasi ilitum labangso sangduk ketokpon sitame itum thekponthulonglo lapen puna thekponlongpo alanglitum kesik Chomokhan ahem lahenlo lapen pu pandal sitame dolo. Thekponlonglo lapen ke damthunang, damthunang. humri damthu nang ako, arju ponthu nang, dosolang dak ilitum ako. Bhai ke hai. Pini dak hor ketun arni pen sangdo ketok ke pini pen kecheng pon-iklo, Chomukan apharman si cheng pon-iklo. Kalanglo, kalanglo la, Chomukan along la, ari pen chenglok, mane achom pen chenglok atum, penang an atum armo akam keklem atum aphan ke la, adapprang hita jai hita lahai jorpan thik nangkok hor pu hita, hor kangthir pu hita lasi. Kadokave aphan ta pathik me kalo he. Pathiklo. Lasi vang tinang. Kadokave ta pune nang, chetong nang, arong aje pidun nang, ili emethang aporom lo lapen ili culture lo, lapen ajutang lo, pangtang nang. Choro lo. Choro lo puthot lake ithebak ako itum chorju ponthu nang lake alangli jongjung mena hem arbung alongsi non Chomukan po alangli men ke lake Sar Omit Tokbi. Alangliphan sitame chorju pon tung labangso Chomukan aputhak alangli pilo, solangdo Karbi arat aphan pachini ingtung lapen than ingtung. Kevangjilang Aru achiklo niphai 15 arni apharman pilo pu ingtung. Choro lo alanglitum aphan. Penang an chepaduk pensi sitame bangso program along mate la Chomukan along cherap chetu pen chenglok lahai publicity aphan keklem pon abangke. Non kevangji niphai Aru chiklo 15, 16 lapen 17 nithom program doji. Lapen kadokave anta puthot choningri ingtung, solangdo Karbi atum anta, Biswanath Karbi an chenglok, Karbi Anglong punoi, lapen kaprek kaprek district kedo, kadokave Karbi atum anta me cherap chetuji aphan, lapen chetongdunji aphansi neli ahin pen choningrilo. Non pini abangke la hor ketun cheng-iklo nelitum hem, lapen sangdo ketok, mate sang karnu ketok la tebok terai, mate japek jahoi. Kadokave dak rong pen chenglok, sarpi paimarli, nimarli, kadokave atum cherap chetulo, alangtum ta kadokave ta choro lo. Lapen puson thakthaksi mo non aphi sitame cherap chetu doji, doverji aphansi choningrilo. Lapen mo neli hem akam parik det sitame mo non aphi mameme ahem le lason a-program dengpon pusitame lason athak cherap chetu dopo pusi ning chethedam lapen cherap chetu vekji. Lapen anparta ason ason program along sitame nangchetongdunji aphansi kadokave arat, Karbi arat aphanta puthot neli ahin pen choningrilo. Kardom. Oh, Killing. Duty pen mana? Kali la army hai. Duty pen chuti kom hai, sudah hai. Kalam, chuti en dulu te. Bukan am. Bandar. Mamsing pen bandar, ram lo dah. Oh, Killing. Tayo. Yo, neli kedap pen dak Langming Terang arong pupe dak lason bosti pen chenglok punai pharan ke kapanet lena pinso lo. Nangkethan nangkoklo je therak ni. Lalo hawa lam lo. Lang ke bang. Ot kami yo. Tanggal lo. La nisim lango pu asim pangbar ta ini ni asim. Jongsi pangbar am jap lo pulote. Chetonte pikan bo na. Chetonte pikan. Nangji so langmepik. Lasi lahai teman neli training pipon bom, kam ta chetoi bom. Non non so tene malis tang pon ephan. La puna alangli Teron sao lao. Adap alangli pangno nang malis pen chenglok kadokave lo lake. Lasi puna adui krui tha. Oh, ta. Alangli Teron sao pa. Oh, Monsing Kro, kesoi lok lo. Oh, jo, Banjar si kesoi lo. Kalang ma. La, apot abangke ladak pen hisap lo, bang la te tibuk throksi doji he. Ta, ladak pen masi hisap lo. Kola tibuk. Oh, laso tibuk. Laso tibuk, laso kauthai apot abangsi atum ke tibuk, tibuk pusi. Kalang, kalang. Tibuk apot ma latum ke Ronghangso pusi. Ronghangso. Lasi Ronghangso atum lo bang ta laso apot kabolai ka, hala pu pensi. Tibuk nangpo. Ko lapen ke, lasi, oi ladak abang, oi laso apot abang le hisap lo pu bang ta tibuk bang, tibuk throk dokokpo lasi ladak pen le hisap lo. Ante dak abang tibuk phi-an lo bo, tibuk pho an ni ma la. Oh, ladak tibuk pho an dokokpo. Kalang. Ko lapen ke isi lang nani, ko ladak ke, ko lahen lo. Paklang bo. Chero lo po nang. Oh, Teron sangho. Oh. To, nangli ahin pen ta ithe theni than pamik tha to. Mane jo la rek akam along chingri inde ta hingno. Charli rong rong lo, dudu lo jo. Kai ta klem longle la. Ning charli rong rong lo. La Killing sangho si nangthan long. Oh, bhaiya. Nang ya kosong ho? Ya. Ipu inu ha. Theklo ma nang ke? Oh, theklo. Kalang ma. Dei, sabam meno dei. Bhaiya. Oh. Oh. Chosma la koson long ke? Ya, la thalo, pada pen pasta lo kita. Kalang ma. Oh. Kalang. To, to. Charli nang bolai da. Bhaiya. Theklo bo. Dei. Theklo dei. To. Manjar ke soi lok lo, arong dopik pening chomongkan ke.